Toh nyang geukheun sifeuet nafsiyah, tahu dak maksud? Jaweueb, hal nyang wajéb bak zat meusifeuet wujud hana kareuna ngon sapeue kareuna sifeuet nyan maujud bak zihen hana bak kharit. Toh nyang geukheun sifeuet nafsiyah. Jadi, ka tateupeue beusama-sama bahwa sifeuet nafsiyah saboh, yaitu wujud. Wujud arti jih na Allah Taala, mustahé hana Allah Taala nyang jeuet keu dali ayat Quran nyang ka tameurunoe-meurunoe, "Allahullazi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma." Allah ka lheueh geupeugét tujoh lapéh langét dan bumoe dan asoe keudua jih. Itu tingkatan pertama. Tingkatan keudua, toh nyang geukheun sifeuet nafsiyah, sifeuet nafsiyah nyan bansa hal. Bansa hal keu deurajat maujud han ék hingga deuh takalon, keu deurajat makdum han treun hingga hana sama sekali. Nyang beutôi, peurantaraan, wasithah. Jadi, nyang pat geupeugét, hal nyang wajéb bak zat meusifeuet wujud. Jadi, sifeuet wujud, wujud nyan sifeuet 20. Salah saboh jih wujud, iduek bak zat. Seulama mantong zat, mantong wujud. Baik nyan zat makhluk, baik nyan zat Tuhan. Kareuna zat makhluk peureulée keu Tuhan, zat Tuhan hana peureulée keu zat Tuhan laén. Kareuna Tuhan nyoe peuncipta. Berarti hal nyang wajéb bak zat meusifeuet wujud. Bak zat nyan na wujud. Wujud nyoe sifeuet. Sifeuet 20. Wujud arti jih na Allah Taala. Wujud nyoe sifeuet iduek bak zat. Seulama mantong zat, mantong wujud, kareuna wujud sifeuet. Ban. Wujud sifeuet. Ubé saboh peundapat ilée. Wujud sifeuet, nampak buet. Hal nyang wajéb bak zat meusifeuet wujud. Wujud nyoe sifeuet, iduek bak zat. Seulama mantong zat, mantong sifeuet wujud. Seulama mantong na ureuëng udeb, malém mantong sajan ureuëng nyan. Meunyoe ureuëng ka maté, malém ho ijak? Ijak sajan ureuëng nyan. Ha, ka. Sifeuet nafsiyah saboh wujud. Nyan nyang keudua, sifeuet nafsiyah nyan bansa hal. Hal nyan keu deurajat maujud han ék kiban wujud jih, keu deurajat makdum han treun kiban. Teupeugah hana sama sekali wujud Tuhan. Mungkin kiban cit peurantaraan, peuteungahan. Jadi, hal nyang wajéb bak zat meusifeuet wujud. Wujud na Allah Taala. Wujud nyan iduek bak zat. Kareuna sifeuet. Sifeuet nyan peureulée keu zat. Apabila zat ka gadôh, sifeuet ka gadôh. Sifeuet kiban? Meunyoe bak Allah, ka teuntée sifeuet ka kadim. Zat kadim. Meunyoe geutanyoe, sifeuet hadis. Zat hadis, putra hadis. Baharu, berubah-ubah. Apabila geutanyoe ka gadôh, sifeuet geutanyoe, sifeuet carông, sifeuet bangai, sifeuet malém, sifeuet le dosa, nyan ijak sajan geutanyoe. Pakon, zat ka hana lé ka gadôh. Jadi sifeuet jak bak zat. Ha. Kiban teuma sifeuet nafsiyah Tuhan, hana kareuna ngon sapeue wujud Tuhan, na Tuhan. Hana kareuna ngon sapeue kareuna, hana teuilat ngon saboh-saboh ilat. Na Tuhan, hana peureulée keu ureuëng peuna. Empat buet peurang. Baréh dua. Kiban wujud Tuhan, hana kareuna ngon sapeue kareuna. Na ka? Sifeuet Tuhan wujud. Iduek bak zat. Seulama mantong zat, mantong sifeuet nyan, putra sifeuet nyan wujud. Teungku pakon wujud peugah? Kareuna sifeuet nafsiyah. Meunyoe kadirun teuk tapeugah bak ma'nawiyah ideh tu. Kudrah tapeugah bak ma'ani. Nyoe teungoh peugah nafsiyah ilée, keupeue tacapo laén. Toh nyang geukheun sifeuet nafsiyah. Sigohlom tateupeue kiban sifeuet nafsiyah, beutaturi lé padub boh sifeuet nafsiyah. Ka wujud. Wujud arti jih na Allah Taala, mustahil hana Allah Taala. Dalil, "Allahullazi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma." Arti jih, Allah ka lheueh geupeugét tujoh lapéh langét dan bumoe dan asoe keudua. Ha, ka lheueh. Tingkat keudua nyoe. Sifeuet nafsiyah bansa? Hal nyang wajéb bak zat meusifeuet wujud. Wujud nyan iduek bak zat. Seulama mantong zat, man zat Tuhan ka hana gadôh-gadôh. Kareuna Allah hana maté, kan nyoe? Maté Tuhan, maté. Sifeuet jak sajan Tuhan. Kiban wujud Tuhan, Hana kareuna ngon sapeue kareuna. Hana peureulée keu gob. Allah nyoe na hana peureulée keu ureuëng peu. Hana sabab sapeue. Tingkat keulhée, sifeuet nyan maujud bak zihin, hana bak karet. Zihin nyan maujud bak zihin meurumpok. Maujud na, putra na bak zihin. Zihin nyan akai geutanyoe meurumpok watée tapike. Allah Taala na, taakui na, seucara akai geutanyoe taakui Allah nyan na. Maujud bak zihin, meurumpok bak zihin. Maujud nyan tadapatkan, mendapatkan na. Maujud mendapatkan untuk na. Pat bak zihin. Seucara akai meuteumé, pakon meuteumé, lantaran Allah nyoe peugah alam. Toh bukti na Allah? Na alam. Ka meunan lé. Bak zihin meurumpok, bak karet ha meurumpok, karena karet nyoe keunyataan taeu ngon mata ataupun keunyataan peurasa. Meusti takheun kiban hi Tuhan, ci peuleumah bak lôn. Hana teuoh peugah kiban hi Tuhan. Kiban si nyang beutôi Tuhan, laisa. Itu jawaban. Ka jeuet si Allah hana sama ngon peuneujeuet kiban hi Tuhan. Ha, ka lagée nyan, kiban lagée nyan. Ha, ka lagée nyan, kiban lagée nyan, sampai teungoh lagée nyan. Ha, karena Allah nyan tidak menampakkan diri kiban hi Tuhan. Sangkira geunampakkan, tateuoh peugah. Nyang han meuteumé, keu nyan Tuhan. Oh, sesuatu yang tidak didapatkan, itulah Tuhan. Nyang ka lagée nyan. Nyan lhée boh tingkat. Sifeuet nafsiyah saboh wujud, wujud arti jih na Allah Taala, mustahil hana Allah Taala, dalil, "Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma." Arti jih Allah ka lheueh geupeugét jih lapéh langét dan bumoe dan atho keudua jih. Ka habéh saboh tingkat. Tingkat keudua, sifeuet nafsiyah bansa hal. Hal nyang wajéb bak zat meusifeuet wujud, hana kareuna ngon sapeue kareuna. Tingkat keulhée, sifeuet nafsiyah na maujud bak zihin, hana maujud bak karet. Baru habéh saboh kak. Soal, toh nyang geukheun sifeuet salbiyah? Sifeuet salbiyah ka lheueh tahafai tingkat phon, qidam, baqa, mukhalafatuhu li hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdani. Itu sifeuet salbiyah. Qidam arti jih ka awai na Allah Taala, mustahil dudoe na Allah Taala, dalil huwal awwalu wa akhiru. Allah nyang awai hana awai, Allah nyang akhé hana akhé, ya. Lheueh nyan baqa, keukal Allah Taala, mustahil binasa atau fana. Dalil jih, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, maha keukal zat Tuhanmu yang, ya Muhammad, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Lheueh nyan taeu juki mukhalafatuhu li hawadits. Allah Taala hana saban ngon peuneujeuet, mustahil saban ngon peuneujeuet. Dalil, laisa kamitslihi syai'un, tidak serupa Allah oleh sesuatu apapun. Lheueh nyan qiyamuhu binafsih, Allah Taala geudong keudroe hana peureulée keu gob. Dalil jih, innallaha laghaniyun 'anil 'alamin, bahwa sesungguhnya Allah itu sungguh terkaya daripada sekalian alam. Lheueh nyan wahdaniyah, ha? Allah sidroe, mustahil dua atau meubileueng-bileueng. Dalil jih, "Qul huwallahu ahad." Katakanlah olehmu, ya Muhammad, Allah itu satu. Nyan baru tingkat pertama. Taék tingkat kedua. Sifeuet salbiyah geupeunan bansa adam. Putra kiban salbiyah nyan? Ibarat nibak tapeutan barang hana layak bak Allah Taala. Sesuatu nyang hana layak, hana patut, hana pantas bak Tuhan, itu lak lé sifeuet salbiyah. Kiban tulak takheun jinoe. Qidam, arti jih ka awai na Allah Taala. Mustahil dudoe na. Meuseu tapeugah Allah dudoe na, awai jeuet alam dudoe na Allah. Awai na HP dudoe na pabrik. Awai na rumoh dudoe na utôh. Soe peugét rumoh, soe peugét utôh. Rumoh jeuet keudroe, ka jeuet siet utôh, dudoe na. Tak mungkin. Awai na pisang, dudoe na Allah. Sedangkan Allah geucipta bak pisang, nyang pula manusia secara adat. Awai na ié dudoe na Allah, soe peugét ié? Jeuet keudroe ié tanpa Allah peugét? Tak mungkin. Terkena qidam ka awai na Allah Taala. Mustahil? Ha, meuseu takheun dudoe na Allah Taala sebagai barang wajéb, ka kheueh Allah nyoe dudoe na. Meunyoe tapeugah Allah dudoe na, peureuseh awai na itangen, dudoe na utôh. Soe peugét itangen, soe peugét utôh. Awai jeuet WC, dudoe jeuet utôh. Soe peugét WC? Utôh. Sedangkan utôh dudoe jeuet. Peugét WC. Ka mungken. Awai na aneuk dudoe na mai. Tho peulahé aneuk, hai mai. Awai na aneuk. Nyang geukheun sifeuet salbiyah. Tingkatan peurtama sifeuet salbiyah ka lheueh takheun nyoe. Nyang keudua, bansa Adam. Ibarat nibak tapeutan barang hana layak bak Allah. Peue teuma nyang hana layak? Keu sifeuet mutakhé nyan. Nyang limong boh nyan, bèk peugah lé, beuh. Ubé nyang lingkup limong boh salbiyah nyan. Limong boh nyan. Peue teuma phon? Qidam. Awai kheun kana, pajan na Allah Taala. Hana watèe. Hana watèe. Nyoe mustahil. Mustahil. Dudoe na. Bak dudoe nyan, meusti tapeugah Allah dudoe na, itulak seucara pikeran geutanyoe nyang carông boh bangai, meusti bak deumiet tanyoe hai patéh cit. Bukan nyak, tho awai jih HP ngon ureueng peuet HP. Awai HP. Hai, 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 hai. Itu peue, walaupun hana wifi, itu peue. Tho awai ma ngon aneuk, pasti awai ma. Meusti kheun, awai na aneuk, ma, mungken awai na aneuk dudoe na ma. Itu peugah lé miet walaupun. Ma phai, phai hôi lé. Oh, nyan baka kekal Allah Taala. Meusti kheun Allah maté. Allah maté. Ka binasa, maté kan? Allah maté mungken. Sidetik maté Allah, persis lagèe tanyoe teungeut tacroh, tapeugah mi goreng. Ban jaga ka ngoh. Oh, lheueh nyan lom, baka kekal, tapeugah Allah maté. Ditu, ci neuwét tangen, neupék mata beuteungeut. Ho rhot tangen, peue rhot ureueng beuseutai tangen, peue tangen rhot ureueng laén. Ha, meunan cit Allah, apabila Allah teungeut siat mantong sikleb. Ha. Hana soe jaga alam kan nyoe? Óh lheueh nyan lom Allah saban ngon peuneujeuet. Mukhalafatuhu li hawadith hana saban. Tapeugah saban. Meunyoe Allah saban ngon peuneujeuet, berarti Allah tu muphom jih na geutôh ék, na geutôh iek, na geumeukawen. Na cuco geuh Allah Taala. Itu ka. Oh. Sedangkan lam yalid wa lam, tiada, tidak beranak dan tidak ada ibu bapak. Keu nyan surat Al-Ikhlas ideh. Ha. Óh lheueh nyan lom qiyamuhu binafsih. Allah hana peureulèe keu gob. Tapeugah peureulèe. Allah berdiri dengan sendirinya, mustahil berdiri dengan yang lainnya. Mustahil. Mesti tapeugah Allah peureulèe keu gob. Mesti lôn peureulèe keu droe. Nyoe lôn peureulèe keu droe mungken. Kak, neubi cangkôi saboh keu aku luwong. Bisa jadi. Singoh droe jak bak lôn. Teungku, neubi boh jambé dua boh that deuk aku nyang teungoh ngidam. Boh tutui meuteue. Ha, ngidam. Bahasa Indonesia ngidam, bahasa Aceh. Buat peugah habis. Ha. Óh lheueh nyan Allah sidroe, tapeugah dua. Persis lagèe supir dua droe, saboh moto, saboh balak wie, saboh balak uneuen, moto ban teujadi. Moto saboh. Nyoe dua plah moto. Meunan cit Allah phôn peugöt langèt, Allah keudua peugöt bumoe. Berarti menunjukkan Allah phôn han ék peugöt bumoe, Allah keudua han ék peugöt langèt. Lagèe contoh utôh, utôh phôn ék geurelét ateueh. Utôh keudua han ék, han, han jeuet ju. Contoh peugah. Nyan sedangkan makhluk. Contoh peugah, sidroe utôh sanggob geupeugöt rumoh kayèe. Ban tayue peugöt rumoh boton? Han jeuet, berarti han sanggob. Ladôm utôh sanggob geupeugöt rumoh ateueh, rumoh boton. Ha, ataupun utôh mandua sanggob. Sanggob peugöt rumoh boton, sanggob peugöt rumoh, han jeuet geurelét. Tingkatan keulhèe, sifeuet salbiyah bandua tan. Hana maujud bak zihin, hana maujud bak kharij. Zihin bak akai geutanyoe. Hana maujud bak zihin, bak akai geutanyoe han meurumpok walaupun tapike. Hana maujud, han meurumpok. Hana meurumpok untuk na, han meurumpok. Tayakin sagai, meurumpok han. Hana maujud bak zihin. Seucara zihin, seucara akai geutanyoe, adak tapike that-that, hana bak kharij. Seucara keunyataan pih han meurumpok. Kharij nyoe keunyataan. Adak tapike han meurumpok, adak keunyataan pih han meurumpok. Tingkatan peurtama sifeuet salbiyah limong boh. Ka tatu. Qidam, baqa, mukhalafatuhu li hawadith, qiyamuhu binafsih, wahdani. Nyan tingkatan peurtama. Tingkatan keudua, bansa Adam. Kiban salbiyah nyan, ibarat nibak tapeutan barang hana layak bak, putra hana layak bak Tuhan. Nyan kheueh sifeuet mustahil limong boh bak sifeuet salbiyah. Ka kan? Nyang mustahil beuh. Nyang keulhèe, tanyoe ju, hana maujud bak zihin, hana maujud bak kharij. Bak zihin, zihin akai. Akai beuh? Akai geutanyoe. Akal kita. Meunyoe kharij keunyataan, baik pandangan mata geutanyoe, baik peurasaan Putra perasaan, peueng, phét, tabeue, reuhang, mamèh, masen, tabeue, phét. Perasaan nyoe. Nyoe seucara akai geutanyoe han meurumpok adak tapike, seucara keunyataan pih han meurumpok. Ha, seucara keunyataan han meurumpok, seucara akai pih han meurumpok. Seucara akai han meurumpok adak tapike, seucara keunyataan pih han meurumpok adak takalon. Kiban Teungku contoh? Ha, takheun lom. Bèk neueu ho laén, bèk gadoh habéh thon sampai poh 8. Beutôi. Ka. Qidam. Ka kan? Ka awai na Allah Taala, wajéb. Karena Allah nyoe na hana peureulèe keu watèe na. Pajan na Tuhan? Hana meujan. Hana tanggai lah. Oh, tapike seucara akai han meurumpok. Allah na, Allah na, memang na. Tapi tanggai lahé hana, karena Allah nyoe tak membutuhkan tempat dan masa, waktu. Teumpat hana peureulèe, pat lahé Tuhan meurayeuk kon. Teumpat hana peureulèe, watèe hana peureulèe. Jadi, untuk tapike seucara akai han troh. Na, na tanyan. Kon na tanggai lahé. Deh. Huwal awwalu akhiru. Dialah yang awal, tiada awal. Allah yang akhir, tiada. Ha, kan nyoe. Beutingat tanyan. Allah awai, tapi hana awai. Oh, ban Allah hana awai, ka keuh hana peureulèe keu teumpat lahé, hana peureulèe keu watèe lahé. Keu watèe lahé hana peureulèe pajan, keu teumpat lahé hana peureulèe. Ka ilèe, karena Allah tak membutuhkan waktu dan. Peue thôn lahé Tuhan? Hana. Ka hana beutôi. Bak karet, keunyataan jih pih han meurumpok. Pakon han meurumpok? Peue thôn lahé Tuhan? Meunyoe thôn lahé Tuhan tatudub na KTP Tuhan. Nama Tuhan, tanggal lahir 1. Nama phon, nama tu, tanggal lahir 1, bulan 1, tahun 1. Meurumpok. Duh, ju, oh, mata. Nama Tuhan. Nama Allah. Tempat tanggal lahir, Rumoh Rayeuk. Tanggal 1, bulan 1, tahun 1. Agama Islam. Anak pulan. Ya. Deuh, kan? Nyoe hana. Berarti hana bak karet. Hana, oh. Oh, lheueh nyan bak ka. Keu? Padit thôn? Hana, sabe-sabe. Itanyoe? Meusti tanyoe sidroe lakoe cinta tabi. Adak geupoh mak lôn tak ngon bang nyan. Teutap ngon mah joko nyan tanyoe. Han geupoh geutak barang ilôn mak adak teutap barang teutap ngon lakoe nyan. Pajan cinta selama-lamanya mak. Pajan selama-lamanya meunan maté lakoe bukan laén. Maté droen. Cinta jih selama udép lakoe. Pakon galak lakoe nyan? Kaya. Bak ka keukai padit thôn? Hana thôn, ka hana watèe. Untuk maté? Untuk maté meurumpok? Han. Oh, bahan maté han meurumpok, jadi jrat hana Tuhan. Nama Tuhan, tanggal mati sekian. Meurumpok? Ah, keuh, hana bak karet. Itanyoe? Bak zihin meurumpok? Puta zihin. Ilôn ku idikeue ngon até ku, ngon akai ku peucaya Tuhan droen ngon lôn, bukti KTP. Droen lahé 77, lôn 87, maté paih lé. Maté enteuk sigoe teuk. Maté na tanggai lahé enteuk, tanggai maté geupeugah enteuk nyan na batèe jrat. Ya, sampai habéh meunan. Soal, toh nyang geukheun sifeuet ma'ani? Ati ulang sidroe-droe nyan jeuet. Toh nyang geukheun sifeuet ma'ani? Tingkat phon, sifeuet ma'ani tujoh. Kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam. Nyan sifeuet ma'ani. Tingkatan keudua, bangsa wujud. Kiban sifeuet ma'ani, nyan keuh tiep-tiep sifeuet nyang maujud. Sifeuet ma'ani nyang sifeuet maujud. Nyang jidong bak zat nyang maujud. Toh zat nyang maujud? Sifeuet maknawi. Jipeuwajéb lé jih zat meusifeuet saboh. Huköm. Huköm nyan sifeuet maknawiyah. Sifeuet ma'ani, sifeuet nyan maujud bak zihin dan bak karet. Jadi, tingkatan phon sifeuet ma'ani tujoh boh. Beutingat nyan. Tingkatan phon sifeuet ma'ani tujoh. Kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam. Ho. Tingkatan keudua, bangsa wujudi. Kiban teuma inan, sifeuet ma'ani, sifeuet maujud. Man tujoh boh. Sifeuet ma'ani, sifeuet paidong. Bak zat nyang maujud. Toh zat nyang maujud? Sifeuet maknawiyah. Pat bunoe. Nyan keuh tiep-tiep sifeuet nyang maujud. Toh sifeuet nyang maujud? Sifeuet maknawiyah, ma'ani. Sifeuet ka peureulèe keu zat. Nyang jidong bak zat, zat jih toh? Zat nyang maujud. Jipeuwajéb lé jih saboh, toh huköm, sifeuet maknawiyah. Makanya sifeuet ma'ani peureulée keu sifeuet maknawiyah, sifeuet maknawiyah. Sifeuet ma'ani peue phon? Kudrah, kuasa. Kuasa nyan kudrah. Idong bak kadirun. Nyang peuleumah kuasa soe? Kadirun. Ureuëng kuasa. Ureuëng kuasa na kudrah sajan keuh? Kudrah kuasa, kuasa iwét-wét. Iwét-wét kudrah. Kuasa, kuasa. Kuasa nyan saboh barang. Iwét-wét, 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 ho ilôb. Óh ban dilôb bak ureuëng, geukheun teuk kadirun. Miseue kak Sara ék geubeuet batée 50 kilo sidroe 11 jaroe. Nyan kudrah ka na bak gobnyan. Cuma itamong lam tuboh gobnyan watée nyan ék geubeuet. Jadi, óh ban takheun kadirun, ureuëng nyan kudrah ka na sajan. Óh ban takheun bangai, ureuëng beunai na ilée, ureuëng bangai, bangai ka na sa, tinggai peutimang teuk. Meunan cit carông, carông ka na, tinggai peutimang carông. Carông itamong bak ureuëng, dikheun ureuëng carông. Ban takheun ureuëng carông, carông pasti na sajan. Ban takheun ureuëng bangai, bangai na sajan. Ban takheun ureuëng kuasa, kuasa na sajan. Nyan nyang geukheun lazim-lazim lah. Oh, kuasa geukheun kudrah. Nyang berkuasa geukheun kadirun. Kadirun sifeuet maknawiyah. Kudrah sifeuet ma'ni peureulée keu maknawiyah, sifeuet maknawiyah peureulée keu ma'ni. Sifeuet ma'ni tujoh boh, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama', basar. Kalam. Sifeuet ma'ni bansa wujudi. Nyan kheueh tieb-tieb sifeuet nyang maujud. Sifeuet ma'ni tujoh boh nyan maujud ju. Bansa wujudi bunoe. Jidong bak zat maujud. Toh zat maujud? Maka sifeuet maknawiyah. Karena sifeuet peureulée keu zat. Hah? Zat maujud sifeuet maknawiyah. Sifeuet nyan maujud bak zihen, hana bak kharij. Mandua na, kiban cara gata. Maujud bak kharij. Pakon teuma nyoe ka meusambong ngon huköm sifeuet maknawiyah? Ka. Sifeuet nyan maujud bak zihen, maujud bak kharij. Meunoe sifeuet. Sedangkan sifeuet maknawiyah hana maujud, maujud bak zihen, hana maujud bak kharij. Jih laén. Pakon dengan meureumpok kono sifeuet. Meunoe nyang ka inan surah. Zihen maujud bak kharij. Sifeuet maknawiyah, sifeuet nyan kon inan surah jih. Meunoe, meunoe. Nyan untuk meulazem-lazem untuk sifeuet maknawiyah membutuhkan keu sifeuet, sifeuet ma'ni membutuhkan keu sifeuet maknawiyah. Ha? Sifeuet maknawiyah membutuhkan keu sifeuet ma'ni. Sifeuet nyan maujud bak zihen, maujud bak kharij. Kon tapuwoe bak sifeuet maknawiyah. Makna dapat. Baca kata. Sifeuet nyan maujud bak zihen, maujud bak kharij. Kon sifeuet maknawiyah. Berarti sifeuet ma'ni. Oh, idong nampak baca sifeuet maknawiyah. Sifeuet nyan nak puwoe keunoe nyang toe, keunoe keunan puwoe. Lanjut jih nyan lawak nyan jih ho. Oh. Sifeuet nyan maujud bak zihen dan bak kharij. Bak kharij pih na, bak zihen pih. Ho tapuwoe, bak judul dasar deh. Pat judul dasar bunoe? Ma'ni. Ma'ni tujoh boh. Nyan sifeuet maujud. Man zat maujud dah? Maknawiyah. Maknawiyah. Kudrah peureulée? Peureulée keu kudrah, peureulée keu kadirun. Kadirun peureulée? Keu kudrah. Ka, dari saban. Cuma kadirun dah boh nyang, nyang berkuasa, nyang kuasa. Iradah sifeuet ma'ni, muridun? Muridun sifeuet maknawiyah. Ha, iradah peureulée keu muridun, muridun peureulée keu iradah. Ka. Sama' peureulée? Keu sifeuet sama' peureulée keu sami'un. Sami'un ngon sama', sama, sama dah. Dalil. Sama' mendengar, sami'un yang Yang mendengar. Basar? Basar, yang melihat. Hana, hana, yang basar. Basar melihat. Basirun? Basirun yang melihat. Basar sifeuet ma'ni, basirun maknawiyah. Basar nyoe sifeuet maujud, basirun zat maujud. Sifeuet iduek bak zat. Ya. Basar nyoe sifeuet maujud. Empat, oh. Sifeuet nyang maujud. Oh, berarti basar sifeuet nyang maujud. Empat buet. Jidong bak zat nyang maujud. Zat maujud tujoh boh maknawiyah ju. Berarti kudrah sifeuet maujud. Kadirun zat maujud. Sifeuet cit. Kudrah sifeuet maujud. Empat kan? Tiga tu. Kadirun sifeuet maujud. Berarti tiga tu. Berarti bèk, bèk. Toh nyang kheun sifeuet ma'ni. Beutaturi sifeuet ma'ni lé. Beutaturi sifeuet Sifeuet ma'ni. Perhati beugöt. Baréh ujuk dua boh teuk. Toh nyang geukheun sifeuet ma'ni. Beutaturi sifeuet Ma'ni. Kudrah. Kudrah, ilmu, hayat, sama', basar, kalam. Nah, ho ujuk neupeuleueh lom. Nyan kheueh tiep-tiep sifeuet nyang maujud. Man tujoh boh aju. Nyan kheueh tiep-tiep sifeuet nyang maujud. Man tujoh boh aju. Man tujoh boh nyan. Kudrah, iradah sampai kalam. Nyan maujud bandum. Sifeuet maujud. Maujud, ha. Sifeuet maujud. Nyang jidong bak zat nyang maujud. Toh zat nyang maujud? Ka kheueh sifeuet maknawi. Maknawiyah. Ukeue surah. Oh, jipeuwajéb lé jih zat meusifeuet saboh huköm. Oh, ya. Berarti kudrah sifeuet maujud. Huköm saboh qadirun. Sifeuet kudrah jaweueb qadirun. Kudrah sifeuet maujud. Qadirun sifeuet nyang maujud. Zat nyang maujud. Kudrah sifeuet maujud. Qadirun zat nyang maujud. Kudrah nyoe peureulée qadirun. Qadirun. Peureulée kudrah. Iradah peureulée muridun. Muridun peureulée iradah. Sama' peureulée keu sami'un. Sami'un peureulée keu sama'. Basar, basirun. Basar peureulée keu basirun, basirun peureulée keu basar. Kalam peureulée keu mutakalim, mutakalim peureulée keu kalam. Geukheun lazim-lazim. Huköm nyan sifeuet maknawi? Maknawiyah. Sifeuet nyan makni maujud bak zihin dan bak kharét. Kiban bak zihin, kiban bak kharét. Bak zihin maujud, bak kharét maujud. Seucara zihin meurumpok watée tapike, seucara kharét nampak watée takalon. Putra phon, sifeuet makni. Sifeuet makni. Nyoe kulang silapeh, beutingat, nyoe lôn kulang silapeh untuk kuserah sigoe teuk nyang phon. Sifeuet makni dua boh. Kudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam. Nyang keudua, bangsa wujudi. Berarti sifeuet ma'ani, sifeuet wujud. Sifeuet maujud. Jidong bak zat maujud. Zat maujud angkeu maknawiyah juga. Keulhée, maujud bak zihin. Teungku zihin putra, kharét putra. Kali tapeugah meunoe kan? Zihin bak akai droe nyoe. Kharét keunyataan bak pandangan dan perasaan. Perasaan keueung, perasaan phét, perasaan tabeue, perasaan mangat. Ka. Maujud bak zihin akai. Maujud meuteumé. Na bak zihin, na bak akai. Contoh, kudrah berarti. Droeneuh yakin ngon akai droeneuh Allah kuasa? Kharét. Kan? Tiga teuk. Bacut ka Sarah. Sifeuet makni maujud bak zihin. Maujud bak zihin akai droeneuh meuteumé. Maujud tu, meunyoe hana maujud, hana meuteumé bak akai, hana maujud bak zihin, bak akai hana meuteumé. Kekal Allah Taala, meurumpok ngon akai bak jôn. Han, kekal, kekal, meurumpok han. Bak akai jih kekal bak jôn. Hana kan, han meurumpok seucara akai, geukheun teuk hana maujud bak kharét, bak zihin. Bak kharét meurumpok. Karena Allah hana maté. Nyan meurumpok. Maujud bak zihin. Bak zihin meurumpok, bunoe pike. Kudrah arti jih kuasa Allah Taala. Kuasa Allah Taala meurumpok seucara akai droe teuh. Ban tajak singoh beungoh. Geumpa beuklam Allah bi, oh, kuasa Allah Taala. Bukti jih bak sawét beuklam reubah patah lhée, bok angén. Berarti menunjukkan berarti nyang deuh nyoe nyang lôn mata-mata meunoe. Ka patah. Bak sawét beuklam kok goi kong nyoe. Seupôt nyoe ka patah. Nyan buet Allah nyang kuyakin nyan. Tak lôn kudrah dadah keupeuna bak sawét geupatah bak sawét Tuhan nyan. Tak lôn mungken geupeupatah bak sawét, geupeudong bak sawét, geuba bu ié bak sawét, buet Tuhan. Berarti mungken geupeupatah bak sawét nyan, mungken geupeudong, mungken geupeumaté nyan buet Tuhan. Berarti kudrah deuh berarti. Kon Allah deuh nan, buet Allah deuh. Deuh, umpama bom tsunami, maté ureuëng 1000 droe. Kuasa Allah Taala maté ureuëng 100 juta droe lam 3 detik. Lam 3 detik. 1000 droe, 100.000 droe. Berarti kuasa Tuhan nyan, kuyakin ilôn nyang kuasa Tuhan. Ha mungken ié sit lhée bak u, 3 meter bak u. Taseuet ngon meunoe mantong han troh di lhée bak sibak u, cit seuet. U panyang boh, u bak lôn nyang meulikot, kon bak u gadeng. Soal, toh nyang geukheun sifeuet maknawiyah? Nyan tingkatan phon lom. Sifeuet maknawiyah jiôh boh, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakal. Tingkatan keudua, bangsa i'ti. Hal nyang sabet bak zat meusifeuet maknawiyah. Kareuna jih meusifeuet anu. Cuba, cuba baca. Toh nyang geukheun sifeuet maknawiyah? Ingat jiôh boh nyoe. Hal nyang sabet bak zat meusifeuet maknawiyah. Nah, karena Karena jih meusifeuet makni. Nyan, enam deh. Berarti sifeuet maknawiyah nyoe jiôh boh. Hal nyang sabit bak zat meusifeuet maknawiyah. Sifeuet maknawiyah qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, karena jih meusifeuet makni. Sifeuet maknawiyah nyoe na jih ureueng malem lantaran na ileumèe sajan keuh. Ureueng kaya. Pakon takheun Kak Radiah ureueng kaya? Na kaya sajan keuh. Berarti ureueng kaya peureulèe ka? Ureueng bangai peureulèe ba? Ha, meunan umpama. Ureueng bangai peureulèe ureueng bangai. Tapi bangai ka na, kiban buet? Nyan beutôi, beutôi, nyan beutôi. Ureueng bangai, na bangai sajan. Na bangai sajan. Ureueng kaya, na kaya. Makanya kaya geutanyoe meusangkot, meukait ngon sesuatu. Kaya Kak Radiah, na bak sawét 3 hektar. Kaya kak nyoe, na bak jagong ipak deungon pulang. Kaya Kak Pura, na sifeuet maknawiyah nyoe peureulèe keu sifeuet nyoe ho keuh Kak Pura tu. Teuma jeuet bandua jih meulazem-lazem. Peue meulazem-lazem? Sifeuet makni peureulèe keu maknawiyah, sifeuet maknawiyah peureulèe keu, seulanjut jih tingkat keulhèe. Sifeuet nyan maujud bak zihin, tan bak kharej. Sama lagèe sifeuet nafsiyah hana peureulèe keu gob. Na Tuhan, na peureulèe keu peujeuet? Hana. Sifeuet maknawiyah peureulèe keu gob. Kiban peureulèe keu gob? Sifeuet maknawiyah nyoe na lantaran na makni. Ya kan? Empat. Teuma jeuet bandua jih meulazem lah. Sifeuet nyan maujud bak zihin tan bak kharej. Berarti surah jih sama lagèe sifeuet nafsiyah. I nafsiyah maujud bak zihin, hana bak kharej. Maknawiyah saban cit, maujud bak zihin. Cuma beda sagai pat, sifeuet maknawiyah tujoh boh, sifeuet nafsiyah sa, beda saboh teuk. Sifeuet nafsiyah hana peureulèe keu gob, sifeuet maknawiyah. Nyang sama pat, nyang terakhir. Sifeuet nafsiyah maujud bak zihin, hana maujud bak kharej. Empat, sifeuet maknawiyah maujud bak zihin, tan bak kharej. Tan ngon hana saboh makna. Jeuet teuk. Peue makna zihin? Nyan geuitikeuet bak até. Peue makna kharej? Meunyoe geubuka hijab, leumah takalon. Habéh surah.